tay amin iberi, iyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw ang napili, daytoy tiyal daw, na inaramid ti Apo. Umay kayo, agragsak kayo, nagiti tambor ken gitara, agtukar kay agkanta, idanggay kay sala, ragragsak kay kinkuana, daytoy tiyal daw, na inaramid ti Apo. Umay kayo, agragsak kayo, naggapu amin iti Ama, ti balay ni kempisa, amin nga imbakin ginawa, salem at biag kempisa, daytoy tiyal daw, na inaramid ti Apo. Umay kayo, agragsak kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Raman tayo pa iti pagyaman, ni Minda pamuspusan, ni Rekin Joseph pamuspusan, ni Salvador ken Helen Gakayan, kastamot ni Beatrice Barrientos ken Kati Batuon. Kakabsat kadagiti panawan ti panubok, ti pagproblemaan, ti pakarigatan ti biag tayo, at dala ni Apo Jesus iti sibay tayo. Di na tayo panawan, agkamang tayo kenkwana. Iti dati na santon amisa, tapno dapat nakaikari tayo, anapod nung agdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, dagiti babak tayo. Pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria, ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. Kristo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika. Apo mangasika, Apo mangasika,
Ako mga sigang, mga sigang. When ako mga sigang, Gloria iti Diyos, iti kangakuan, ket dito'y dagakakya, kadagiti katawan ay pagtipanak, nakagenda, imunan nagtaka, itanug na kapagrupa, banda ka daydaya, wenda ka, agyaman kang kinka, kapuhiti, inaing daklan, nadayag mo. Gloria iti Diyos, Iti kangakuan, Apo Diyos na ilangitan nari, Diyos Ama, aman na kabalik namin, ket sika Bulia Jesu Kristo, bugbugto, anak ni Diyos na Apo, Cordero ni Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangakuan. Sikamangina, Kadagiti basbas ti loob, kasyan na kami, sikamangit ka, kadagiti basbas ti loob, awatem kadaytoy arararawin, sika situtugan, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangakuan, yang tangay siksikan, Apo Jesu Kristo, tinasangkuan, siksika, tiyapon siksika, iti kangakuan, iti timpuyok ng Espiritu Santo, iti gloria ti Dios. Amen. Kumararag tayo. Apo, iti panaripatom saan na abaybay andag iti insaad mo, iti nalagda apanagayat ken ka. Aramidem kumangarod takan kanayon, nga adda kada kami ti panagbuteng ken panagayat iti nasantuan anagan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu ang makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen.
Ti may basa na daw iti libro ni Job. Idi madama ti bagyo, nagsao ti Apo ken ni Job. Siya sino tinangrikep kadagiti ruangan, tapnong matingngel ti baybay, idi nagpuswak iti uneg ti daga. Siya tinangabong iti taaw kadagiti ulep, ket kinumutak iti kinasipnget. Insaad ko ti biddeng ti baybay, ket binalunitak dagiti ruangan na, kinunana iti baybay. Agingga kalaeng ditoy abiddeng, agpatingga ka ditoy, dagiti dadakkel adaluyon mo. Ti sao ti Apo. Yaman kayo, Diyos. Agyaman kayo iti Apo, tati ayat na agnanayon. Yaman kayo, Tiago, pati at naman. Nagparabor dagiti daduma a kadakwada, ket ijay nagkomersyoda. Nakita da dagiti gapuanan ti Apo, dagiti nakakaskas daaw nga arabid na iti taaw. Yaman kayo, Tiago. Nagbilin ken nagangin iti napigsa, dadakkel adaluyon ti pinataod na. Inyalon dagiti daluyon dagiti bapor, ket limnedda iti lansad ti taaw. Yaman kayo, Tiago, pati ayat naman. Imbawag da iti Apo iti pakariribukan da, ket inispal na ida iti pakarigatan da. Pinagkalma na ti bagyo, ket nagtal na ti daluyon. Yaman kayo, Tiago, pati ayat naman. Nagragsak da gapu ti lina, inturong ida ti Apo iti kayat da apagsanglada. Agyaman da kumangarod iti Apo, gapu iti di agbalbali yung ayat na, gapu kadagiti nakaskas daaw, nga impaay na kadakwada. Yaman kayo, Tiago, pati ayat naman. Di may basa na adaw iti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga-Corinto. Iturayan na kami ti ayat ni Kristo, tamabigbig mi anatay ti may sa tao, ngagpaay ti amin a tao. Kayat na sa wen, anayraman ti amin a tao, iti papatay ni Kristo. Wen, natay gapu iti amin a tao, tapno dagiti sibibiyag, di dagbiyagen para kadakwada. No diket para kenkwana natay, kinapagungar gapu kadakwada. Ngarod, di mi bigbigenen ti siyat sinuman babaen ti pagrukodan ti tao, uray no binigbig mi di ni Kristo, babaen da ito pagrukodan, di mi aramiden itan. May sa baro aparswa ti siya sinuman a may naig ken Kristo, naglabasen dagiti daan na banag, dimtengen dagiti baro. Ti sao ti Apo. Yaman kayo, Diyos. Magsuka o ako, undong ipianipen mo, at daken ka, dagiti sa uwamakan, itipiyang nanayulamyan. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti sa uwamakan, itipiyang nanayon nagyan. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Gloria timi paiken kawa. May nga aldaw idi sumipngetan kinuna ni Jesus kadagiti adalan na
bumalasiw tayo. Pinanawan da nga rod dagiti tattao sa dalimugan iti bilog, ayan ni Jesus, ket imbalasiw da. At dapay sabsabali a bilog ang nakikuyog kenkwana. Pagamuan nagangin iti nakapigpigsa. Timmaod dagiti dadakkel adalluyon ang nagsabwasabwag iti bilog. Iti kastangan nganin mapno ti bilog iti danom. Ngem si pupungan ni Jesus amat maturog ijay kutit ti bilog. Riniing dagiti adalan na, Maestro, kinunada, awan ayat ti anyaman na kenka nulumned tayo. Bimangon ni Jesus, ket binilin na ti angin. Agsardeng ka, sana kinuna iti dalloyon, agtal na ka. Nagsardeng ti angin, ket nagtal na ti dalloyon. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan, apay nga agbuteng kayo. Awan pa'y kadi ti pammatiyo. Ngem kastaunay ti buteng da, ket kinunada iti maysa ken maysa, anya ti katatao na daytoy. Uray ti angin ken ti dalluyon, agtulnog da ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pangkin purpose. Good morning. Sino ti awan ti problema na kada kayo? Ada amin. Napeda kayo nga senyoren, data nga kalakay ken kabagat yo, di pala na ibus ti problema yo. Ada pa ilaang. O, ti lubong tayo, depende di perception tayo, depende di panangawat tayo. Ado ti ibagbaga tayo nga problema, pakarigatan, pakarikutan iti lubong. Ngam kinagpaisunan no dadduma, osto di ko na di may sa psychologist ko na actually ko na 90% of our problems kahaan tayo nga bukod. Problema ti sabali. Iso nga no dadduma nagado ti kayat tayo nga pagbalinan a problema, but actually haan damot a problema. Adda umay uji pasina. Ayan na ni Apo Paday. Apaya ma'am. Iso na ti kayat ko akasarita. Agora, ma'am, tayo ba may kamabali mo mga ibagat ti opisina, ma'am? Ay, haan ni Apo pa, ti kayat ko akasarita. Ito na inayabandak. Apa yan ang, anya daya, ada problema, father. Anya daya, agbunyag ko madya Apo. Problema ay hamot, agbunyag mo. Kamabali mo mga ibagat di opisina. Huwag nga ron, Apo, tawan to di may isang lakay na, kumay may isa. Problema ay aday ta. Naglakaning kala, i-apply, ala, no, adayo ta may sa niya, mabalin mo nga ron ka. Pagbalinan nyo mga problema, haan nga problema. Umay kala maki-schedule, haan nga problema. No, daduma ka nagado, dagitay pagbalbalinan tayo mga problema. But actually, haamot nga problema. Apa problema dagiti anak ka apaya agap apadak apay nga problema Nekam ti badangen Tawan to problema mga mabalin nga rod. Kaya actually no dadduma ti pakaliribukan pakabuungan ti ulo tayo. Actually hantay nga kukwa. Kukwa ti sabali ngam da tayo laeng ti marikutan. Apo marigrigatan na kapaya sis mission nak daya karuba. Kapay nga pakarikot ang ibagana, latat ibagana, ambang nga sika, banta at agmangmang. Kasasaun. Kaya di nadaduma kami, di kung kunada di problema. Nga mapaya ngamin nga kung kunata yung nga ado ti problema tayo, apigay ibagbaga tayo. Anya gamin ti problema, umuna. Dahil ti problema, ada dagiti problema nga mabalin asolbaran. No ti problema ang kambalin asolbaran, solbaran mo. May problema, utang ko, father, hanggang agbayad nalpasan. Saka magamin agpopos ita social media nga feeling blessed. Kunam kasi uutang ka garo, di da kagad singeran, feeling blessed, kunam takanam nga nagimas ka. Amu mga dautang mo, di ka pa da kasingeran. Hanggang gamin agipopos, kano ta problema utang mo, ingka bayadan na nalpasan. Nang kami mga agkapya, father, ingka pakawanin na nun, nakangapakawanin problema na, namong problema daytan. Makisao ka latakan niya na, nanda kakayat nga kasao, hamo problema daytan. Basta ti aramidem kas Kristiyano, kasaom,
pakawanem, nohan nga sumungbat, bay amon ta iso na mataken. Wan iso, padasem sikati nga makisasa o sikati agsaksag inakom na anya papanam no di sikati ma-stroke kan. Daya iso nga dayan. Adda dati problema ka masolbar, no ammom di solusyon na solbar mo. No ti problema ka haan nga masolbar, adda dati kunada nga time heals. Bayam nga ti panawon ti mangagas. Aging gana nga nayon to ti biyag mo daytan kat katawaam ton. Adda mo dagiti problema nga han nga pulos nga masulbar. Tatalaga ano ti problema mo katarupam. Alaga ako ore ka no nga milat kada mano nga koritis tarupam no talawang garod aaturan nan. Ing kagpatangos ti agong mo angem hamuunay at bagadan to kung handa ka nga kabsatan. Adda dagiti banag nga handa nga masulbar bay amon. Dayay. Apa yang amin anya nga tagamin tinayon ti problema iti biyag tayo. Pabasulan tayo man daadan kin iban. No kumanan da nagbasol awang problema ko na yung kastoy garod ti lubong tayon. Iti ebanghelyo nagmayat. Kanya ti kunan ni Apo Jesus. Bumalasiw tayo. Simurot mo dagiti daddo mga bangka. Ti bangka idi akahan nga di motor niya. Oy. Digaod. Awang pa'y motor ide. Hanunay nga dadakkel. Dila daong ninoy ati dakkel. Kaya bumalasiw da, kabayatan ti pa nagbalbal lasiw da, naganginan, whoosh! Nagdaloy yun libag. Siyempre, mangalap da gitoy, karigatan da ati naggaod, amoy ati aggaod. Paspasan da Idi ko ang gabot ang masabwagan ay ka lumned dan ta, sumrek ti danuman ay ka karakarasan da jamono nya ti inya nga tabo ti pagkarakaras dan sabwagan nyo, ikaras yo. Hindi agkaras dan handalat na makarasan ay di magsardagan niya ti kunadan, riniing dan, Apo, awang ka di dadanagam, agur-urok mo ijelikod, kas nakalkalpas na nga nagaldaw, nga ginindayon. Anya mo day tanga tuglepen, gasampay mo ta nagpigsa tadaluyon, dadyang agur-urok. Apo, awang ka di dadanagam, nga lumnad tayo. Tima deren. Anya ti kunana, sumardeng ka, kunana di anginan. Agtal na ka, kunana mo't ijay daluyonan. Naslada mo't na sibugan atokak da kita nga daluyonan, nagtalnadan, awanan, nagpukawan. Anya ti kunan ni Apo Jesus nga dua kanyada. Nya, apay nga agbuteng kayo. Anya timbaga na apay nga agbuteng kayo. Awampay kaditi pamatiyo. Nukit kitaan tayo dahito imbaga ni Apo Jesus. Nagunag. Apay nga agbuteng kayo. Tikas la ibagbaga ni Apo Jesus, I am here. Addaak ditoy akadwayo. Anya ti kabuteng niyo. Kano siya kumamot aggagaon ija. Una ata Diyos kagarod. Kunamot iso na ata Diyosan. Kada tayo nga ordinaryo nga tao nga lamutan tinaluyon. Kimbag kanya ata Diyos ka kayam nga pagsardagan kada kami ngay. Ngam ti bagbaga ni Apo Jesus ijay. Inya ti kabuteng niyo dadtuya. Apay awang pay lapam matiyo kunana. Kano kitaan tayo tiwagas ti panagbiag tayo kakabsat. Wen. Iti kangitingitan ti problema tayo. Kangitingitan ti pagluluaan tayo. Ada dagiti gundaway nga kasla ag-surrender tayo, maababak tayo. Ibagbaga ni Apo Jesus, adda aklad talikod. Adda aklaan diti likodan nyo. Han, awan danagan nyo. Kaslakas diti mensahe na kanya tayo nga, no, adda pamatayo, awan danagan nyo, adda akla diti likodan nyo. Padasan tayo nga kutkutin day jay. Anya nga tayo panagangin na. Gapota Diyos garod isuna. Adapan nakabalin na. Plano na kadi nga in sabwa-sabwag dagay adalan na. Uno imay nga natural. Lada kay man. Hello, natay kaysan. Lada kay man timang solbar. Anya di jay plinano na nga sabwa-sabwagan. Tapno maipakita na ti power na kadakwada binubutang tinesting na di pamati da. Taapa yung nga di baga nang agsardeng ka kunan agsardeng nga dagusan. Wano imay nga natural day daluyon kinangin kaimpakita na ti bilag na.
Ang assignment yun to, isubmit yun to makapanawak, ore ka 1 week ko laangan niya. Panunutin nyo, plano na kaditap no subukan na dagiti adalan wano natural nga imay. Panunutin nyo dayjay. Plano naman ken saan impakita na tibilag na nga uray ti daluyon kuna dagiti adalan anya ti katatao na daytoy nga uray dagiti daluyon ka angin ken daluyon ka agtungpal da ken kuana. Dayjay ti claim dagiti kwa. Nagyati kuna dagiti adalan. Kuno pang panunutan tayo plano na kadikat daytoy. Katatamot ipantayo kadi iti biyag tayo. Apay nga dapay laeng problema. Apay nga dapay laeng sakit, dapay la pakarikutan, dapay la rin na nga pan nakaikos-kospil, dapay la man ang gundaway, buklis kin bukatot. Kamabalin tayo mga agbyag ko mga nasayaat. Anya na di plano ti Diyos nga takan niya tayo. Oy, dumdumngag kayo haan. La panunutan nyo man, anya rita plano niya po. Diyos, wano, imay lang ang natural. La padasin, ti dakas na mga daddo, matimot nakasaksakit nga panunutin, no sika, ikarkarigatam lang arod ti umay makimisan, ikarkarigatam ti agsingsingpet, damor nga umas asidag kakin ni Apo Diyos, damor nakas na umad adu ti panubok ti biang. Kaday te kaarubang mabuklis ken bukatot kadama, chismusang hampay makimismisa, kaslawang pay problema na. Si kama nga agsingsing pat apo nagadadtan tumanan. Di pala nalpas ni sa apo dadtan tumanan. Kayat nakaan. Kunam taon. Napaya nga daddo damor nga kaya mo mati agsing pat ala ikarkarigatam ti umay makimisa, ikarkarigatam ti agbaliw, uray no man nagbasol ka, into no day ikarkarigatam ti umasidag nya naganan umad addamot. Kadi ka rubang madi pay makimismisa nga kunak. Nag-relax ti biyag na. Apan makijenda nagadugatangan na si ka nga aginiinot, awam, kaasi ka nga agluluwa nga mangibad ba, isulagan eh. Ang trabaho, mapay nagmaya mo ti biyag na. Anya nga min dagito, iti panubok, nga min no daduma, la plano man kinhaan ni Apo Diyos no daduma, ipalubos na, nga dumteng dagito iti biyag tayo. Taapaya, hindi na panak ng misa ita ni 501st Infantry Battalion di Tabugbuga. Ta-brigade nga rod daytan. Hindi ko an kalpasan nga nagtutungtong kami, di may isang Colonel Samuel. Tugik ta apelido na taga Kalinga. Kay bagbagak kaputa na donor dayto itambudok di agar arami dakti imbodo. Amoy ti imbodo? Nya English na imbodo, embede. Gaputa pupudek di plastic. Tano nagkarga kam ti kanan ti manok kay so ti pagimbodo may nadardara sa kasya nagtadum laki din na kasla blade ko madi ko anang bunang nga batit apay naggapon dati bunang mo kunak kini ading ko in order ni Nick di ka anakan mi nga pulis ejay Kalinga classmate na kano apay nagtadum laki din nagmayat di pan naka tineb na kay bagbagak ni Sir Tugik. Api sinot agar aramid ti kasjay kun ay kasjay kami di Apo. Makita nga dito mulye. Ti kastada jay tinnebendangan na laing no daduma amoy ti tenneb. Ang sa makawawa tenneb. Ngati iko ada di Apo di jay mulye sa dan tupit-pitan grinder. Ag tenneb ti bunang. Kinagmayat kun anak ke manual ti aramiden da. Agor kata nakitaan at dajilugang ko kunanak. Pan nakinita dag peso nagmayat di dagsen na talaga nga kalkalangan nakadagsen ka nagtadem. Mabalin ang pagtagbat tingiwat ti chismosa di kastamla di talaga nga ang kayo masyasidag kanyak ta talaga nga kunaklaan awang kayo. Kada di ko kunana si atin da nga tineben dagiti kami no daduman agkupatibunangan ka di la kaado di aramidan dan. Ore hanga na saya anto no kan nagumpanganan. Kinagmayat itineb na. Kano tineb ko na tayo. No daduma, dagiti problema, dagiti panubok ti biyag tayo, palubusan ni Apo Diyos, ta iso ti pang tineb na nga nasaya at kada tayo. Tapno at datibker tayo nga sumango, at datibker tayo nga sumarakusok ti biyag, na andor tayo alumaban.
Napigsa tayo nga aggaod ti daluyon ti biyag tayo. Tano daduma, iso ti pagbalinan tayo nga nasikil. Iso ti tinab tayo no daduma. No daduma gamin ti kayat tayo, mati kararag tayo. Apo, awan ko maproblema ti biyag. No kayat mong awan problema mon umunakan. At daya tao nga awan problema na. At dalat taa. No kaya mo ti hangag problema mga lakat ti Silipino nagitududo kisem dagita pospos ti at dati ayan mi kadda kisen na amin nga posti manipod ti tagudin aging gana di kanton kisen na amin. Kas di ati pagbalinan na mo kayat nga dagita no daduma panang ipagarot tayo dosahaan isulat pang tineb na kada tayo tapno tumibker tayo. Nala kada kayo nga nakapadas di mo no daduma kadda dagiti nagdakkel nga nagproblemahan nyo ngam iso ti nagbalbaliwan tayo. Ada dagiti gundaway nga dandanitay nag-give up ngam isot ti simmikilan tayo. Padasin nyo ta ubing nyo. Di yung nga ipangat ti problema. Ited mo amin nga kaya na. May tublak labasin ka. Ay! Balon ko mama. Itulod dakman. Nagasidagan ka maitulod pa ila ti motor. Apo da kami ide. Diyos ko. Agat anglit kan to nga magmagnan. Di ka pa ila nakadanon. Tilingat mo isudat at apaw. Di pa na punas ta make up da. Ay pulbos da. Padasin nyo. Nga tinabunda kita anak yung kitain nyo. Uray to no adda sirid na. Uray to no adda kwarta na. No nakasubok labas iti panubok iti biyag na hangan natin na magumpangan. Amoy iti sa nga magumpangan. Oy, gumpang, amoyaw. Rich kids kayo. Di mo nang itagbat mo, gumpang. Kasi mo lang, nahan nga natin na, dagiti panubok ti biyag tayo. Actually, isuda ti pang tuntunab kanya tayo. Tapumigsa tayo. Umandor tayo. Tapno makagaod tayo ti panubok. Iti biyag tayo. No daduma kalikliklikan tayo. Di kararag tayo kami. No daduma ka banking. Anya di kararag tayo. Apo, awang ko problema may. Nga mabalin atao tayo. Apo, ang ko mga gapapa dagiti anak mi. Mabalin ayamot. Tidawatem akatibker. Nga no adda dumteng ti panubok. Natibker di puso. No maawawan ng tinamnama. Adda ay no maupupay. Maaddaan itinamnama. Iti kang itingitan tihan nga panagkikinnaawatan. Rumimbawlat ako mati ayat. Nga mabalin ang awan ti konflikt at tao tayo. Kanudad duma mistake di kararag tayo. Isogarod nga isuda, timang tineb kanya tayo, tapno tumidtibker tayo akas tao. Kadagiti sa santon to pa yan, dagiti martiran, anya tinaramid dan, di pan naka ipagarup dan, di pan nakadusa da, panangitid at pamati da, natineben, uray ni Apo Isusen, maawan pa'y dati abagin. Basta da isuna, kas di pa'y ketika unag, di pamati dan. Kitata, kuna tayo, no daduma, ada di gundaway nga maabak tayo, ada di gundaway nga agkapsot tayo, ada di gundaway nga lumablaban tayo, ti kamalitay no daduma, bukbukudan tayo ti aggagaud, bukbukudan tayo ti agkarkaras, iji bilog tayo. Laglagi pantay ko mga dumteng amin dagiti nga panubok, at dala ni Apo Jesus, iji kutit ti bangka tayo, riingam laeng. Apo di mi kabaulanan. Apo marigrigatan ako nga aggagaod. Oh, don't worry, I'm here. Kunana hangkag danag addaak ditoy. Hanggang nga anya ti kabuteng mo, apay awan pay pamatim kunana nga rod kadagiti adalan. Kagadagiti panubok ti biag tayo kakapsat. Lawagan tayo umuna. Problema ka di wano problema da. Maikadua, anya dagiti panubok ti biag maliklikak ka di haan nga mabalin. We have to accept nga dalat takas ti tibiyag tayo, taapaya, iso ti pangteneb na kada tayo. Maikalo, no umay nga dati marigatan tayo, inya ti rumbeng aramidan tayo, dadtalaeng, maturog talikudan, riingam laeng, Apo, di mi kayan. Ikamang mulaking kwa na, Apo, marigrigatan na. Apo, karsam ka mapunon ti bilog ko, nadagsenan. Ngam na ti panang ipagarup mo ka kayang-kayam, siyak laeng napigsaak, siyak laeng ti lumablaban, ay ka baka no ad-adda nga dumagsin di bilog tayo.
Baka adda mo nga marigregatan tayo. Isungor da jeti kunana nga pamati. Isungor da jeti kunana nga di panagtalag king kuana. Anya man ti sitwasyon tayo, anya man ti pagdadaanan tayo, laglagi pun tayo, adda lang nga mangururay. Adda nga pagkamangan tayo. Ang tataawatin nyo man ang tinasantuan na komunyon. Agsubli tayo, di balbalay tayo, di gimgimong tayo, trabaho tayo. Adala tagur-uray di nga problema, adala tagur-uray di nga pakarigatan. Maisublin to lahat data nga pakatuukan. Ngam no adda isuna, no ikan na tayo tinapudpud no nga pigsa, kaya na nga karasan. Kaya tayo ti lumaban no adda isuna, hantay bukbukudan. Hala ni Apo Diyos kakabsat ni Apo Jesus, amu tayo met hanatay nga baybayan, anak na tayo nga rod, napatag tayo kanya na. Uray pa ko nang makasurrender kan, agsubli ka laking kwa na, Apo marigata na. Hala awis na nga rod kanya tayo kakabsat, no, daan tayo ti pamati, awan ti kabuteng tayo. No, amu tayo nga dani Apo Jesus itisibay tayo, awan ti kabuteng tayo. No, amu tayo nga adda ni Apo Jesus itisibay tayo, naturad tayo alumaban. Tanudad dumako na tayo, natineb tayo, natangkenan, naunegan dayjay pamati tayo. Layday-dayaw tayo ti Dios nga han nga mangbaybay akada tayo, idaydayaw tayo ni Apo Jesus nga han nga mangpanaw kada tayo, at dalaeng agur-uray kada tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin, ana marsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Dios, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Dios sa nagtao ti napaypayso a Dios. Naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmadlaeng ti Ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kas tamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan na surat, imulis sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti Ama. Umayto manen as idadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw, ken ni Apo Jesus, nga dala iti sibay tayo, iti kangitingitan ti daluyon, ken pakarikotan iti biyag. Ammo tayo ang sisasagana, nga adda nga tumarabay kada tayo, agtalag tayo ket kuna tayo, Apo ipaay mo kada kami iti kaasim. Agpaay kini Santo Papa tayo, dagiti obispo, papadi ken amin nga agtrabaho iti simbaan. Tapno kanayon ang makapudno da iti bukasyon da, amang iwaragawag ken mangsaksi iti ebanghelyo. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti mangida daulo iti pagilyan tayo. Tapno kanayon ang maamiris da iti nakayaban da iti saklang ti Dios, amang tarabay kadagiti napanglaw ken awanan gaway, ket ipaayda ti kasapulan dagiti tattao. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo, tapno si kikereg tay at umakder iti baet dagiti allon iti panagsagaba ken panagrigat, ket agbalintay a senyal ti kapya ken namnama dagiti kakabsat tayo. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti dagsanggasat a kakabsat tayo, dagiti agsagsagaba iti panakay tugtugod, bisin
ken sakit, ta mapapigsa iti pamatita, babaen ti kinaimbag ti Diyos, ken mataginayon ti panagayat da iti Apo. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti napanen iti sabali a biag, tapno ipaay kadakwadan, tinaimbag nga Apo iti ragsak, nga sagsagrapenen dagiti sa santo ijay langit. Kumararag tayo. Apoy tayo na iti kaasi. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangger. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakapsat tayo, di mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apoy, paay mo kada kami ti kaasim. Diyos nga amami, pagranyagam ti init ti kinaimbag mo, kadagiti amin at tattaom. Pagtudwem ti pamakawan mo, iti tunggal may sa kada kami, tapno iti may sa atimek, daydayawen da ka, itaken iti agnanayon. Amin, wapo nga insagot mo, nam ay kenrigat, wen amin ko, umay ko idakon, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ang isa pagyaman, apoy aking anumadamo, sapay kumakatang ikaryan, nga umawat ibagikin darang. Bunga tibanno ken linget ni idatun mitata anak nuan sudi amin araksak labingit ni ikay sangiken ka o Diyos nga pumi. Iti daytoy ang isa pagyaman, apoy amin mo adapon, sapay kumakatang ikaryan, nga umawat ibagiken darang. Amin, wapo nga insagot mo, na may kinrigat, wen amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy sa pagyaman, apoy amin mo adapon, sapay kumakatang ikaryan, nga umawat ibagikin darang. Bunga tibanno ken linget ni idatun mitarta anak nuan sudi amin araksak labingit ni ikay sangiken ka o Diyos nga pumi. Iti daytoy ang isa pagyaman, apoy awat ni
inano mo adaton sapay kuma tadda kay karya nga umawat ibagi kendara. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Yapo o apan na kumadagiti daton dagiti imam. Ket may paay apakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dayti sakripisyo apagsupapak ken pagdaydayaw migan ka dalusan na kami kadi. Iti kasta maidaton mi kan ka ti makaayo apan nagayat gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama. Man nakabalin kadagnanayon a Dios takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli damat laeng kada kami. Anansata, makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo iti Apo, Diyos dagiti amin na paswa, ilangit ken daganap luta, iti pangaydayawan. Sana iti kangatwa, malaydayaw ti umay. Itinagan niya ko, sana iti kangatwa. Pudnoon ay apo, abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, ket ipaay mo ida kada kami, abagi gandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. At inapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami,
iparangarangi, ipapatay mo, ako aging gaiti, iyay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, gadag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano, di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyusan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat nga pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon, nga awan ting gana. Intay umararaw iti ama, gatlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Aming adat sa gilangi, madaydayaw kuma, tinagan mo, tumpeng kuma, ipagarya matungpal kuma, tinagan mo, dito'y dagaka sa dilangit, when dito'y dagaka sa dilangit. Item kadakang iyandang ito'y likanan mi, pati na yung algaw, pakawain dagiti, basbasundi, akas me pamakawan mi. Iti basul kadaki, nakabasul kadakami, di na kami kaya mamandugo, iti suliso, isalakan na dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti ginagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Jesucristo, anang isalakan kada kami.
Kapupam tituray, ti panakabaling hindayaw, taganay na dito sa O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya, kitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma, ngadda kada kayo. Gusto ko nga. Iti napakumbaba a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya. Cordero ti Diyos, amang ikanamigin, paspasul ti Lord, kasiyan natin. Cordero di Diyos, amang ikanamigin, paspasul ti Lord, kasiyan natin. Cordero di Diyos, amang ikadagiti basbasul ilubong, idem kada kamti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, yak may karingaw may kakanyak, anti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararo. Ako sikat ibilig ni, ako sikat isilaw ni, di kamay kari nagserbi. Ako sikat ikaw ni, kasmay sabangan, di namili na ramiti daga, basta tayong nagserbi, di ako narupo, narasinan mo. Ako sikat ibilig ni, ako sikat isilaw ni, di kamay kari nagserbi. Ako sikat ikamang ni, ngem day tabangan, human pa'y naramiti daga, palubusan ti Diyos, grasya na
di maibos, di bangat agbalina bagnos. Apo sikat ibilig ni, Apo sikat isilaw ni, ikamay kari nagserbi. Apo sikat ikamang ni, kas may sabangan. Di namili na lang itinagang, basta kayong nagserbi, tiyak ko naruko na nasinan mo. Apo sikat ibilig ni, Apo sikat isilaw ni, di kamay kari nagserbi. Apo sikat ikamang ni. Kung ako Jesus sumay ka, ito'y puso kang naengka. Ikutan to'y biyag tuking kararwa, tapudyak to may sinakin ka. Iturong nakadwa po, harabaye maladay to'y humo. Apnuag serbiya ka si pupudno, aging gatong pato'y biyak ko. Tatiayak mo, isuwa po tibyak ko, keti asim, isuwa po tikiret ko, keti bilin mo, isuwa po tibagnos ko, naturong kinapudno. Tatiayak mo, isuwa po tibyak ko, eti asim, isuwa po tikiret ko, eti bilin mo, isuwa po tibagnos ko, naturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo da kami anapabaro, babaan ti panangan mi tinasantuan abagi kandara ni Kristo. Dawatin mi ita kaasim, taday ti masansan ngar arabiden mi apagserbikan ka, patalgedan na kumati pan nakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Isa magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. At dapay maudi nga Domingo nga panagmisa tayon to Apo into no 30 maudin ton sabalin ton ti padi nga sumukat nasigsiglat ngam siyak nagugwapo ngam siyak na apil ngam siyak na sir reformator ko idi na poglen ragsag
alaki sapay kumata, itultuloy a suportaran ken ayaten. Hanak to mo mailiw kada kayo iso nga bye-bye kebs kay to kanyakon. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na Santo na Misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Panagyaman tayo kakasal, ay ni Jesus Dios tayo kinayan. Adungal daw tinaglapas kanya, himday tugi, timang te puno aratse.